Christian Care Group hun khop in a sut khin ta ua. Tuni in Unitarianism toh kisai sut le chi i hi a. Hiai pen a tawpna ding leng hi maithei ta ahi. Hiai Unitarianism theihsiamna dingin saptuam masa hun lai toh kisai neuchik sut masak ngai ding hi. Trinity, Pathian khat a mi thumte i chih toh kisai theihbuaina pen saptuam masa hun lai pek apat a ana om hita ahi. Pathian khat chauh om kichi a. Huchi kawmkawm a Pa, Jesu leh Kha Siangthou, hiai teng khat a gawm pawl om a, khat khat a khenzak pawl om a. Jesu pen Pathian hilou a mihing ahi chi pawl bang leng om hi. Khenkhatte'n lah Jesu pen mihing le hilou, Pathian le hilou, mihing dan deuh leh Pathian dan deuh ahi chi pawl bang leng om hi. Pathian khat a mi thumte toh kisai theihbuaina ziakin 4th century hun lai in Rome kumpi Constantine in saptuam heutute samkhawm in Constantinople, tulai khovel a Istanbul kichihna ah, Nicaea, tulai khovel a Iznik kichihna mun ah hiai buaina toh kisai ana genkhawm uhi. Hiai kikupkhawmna pen First Ecumenical Council ana kichi hi. Hiai pen Christian te adia council poimoh pen mah khat ana suak hi. Hiai council ah ngaihdan kibatlouh ziakin saptuam heutute seh nih pha ua, seh khat in Arius gindan gum ua, a dangte'n Athanasius gum uhi. Arius in ahihleh Jesu pen Pa Pathian bangbang hilou a, Jesu pen Pathian thilsiam ahi a, Pa Pathian in a tapa dia a pom ahi a, Jesu toh Pa Pathian kikim zenzen lou ahi chi hi. Athanasius in ahihleh Jesu pen mihingte dan a Pa Pathian in a bawl tawm hilou a, Jesu pen le Pathian mah ahi chi in Arius nialkalh hi. Hiai council a kikupkhawmna hun ah Athanasius panna pen biblical zaw ahihdan muhkhiak in hong om a, huchiin Nicene Creed i chih uh hong piangkhia hi. Hiai ahi Nicene Creed. Hun hong paitou zel a, 16th century kipat tung vel in Protestant Reformation hong kipan hi. Hiai Reformation bel Martin Luther makaihna nuai ahi chi leng kigen khial lou ding hi. Huchiin Martin Luther Bible sut dan, Christian te biak dan leh saptuam pai dan diklou Martin Luther in a gente'n mi tamtakte lungsim hon zou a, mun tuamtuam ah kikhekna hong om pan ta hi. Roman Catholic saptuam in bel mimal a Bible neih di leh sim di ana phal lou uhi. Reformation in malam hon nawt zel a, mimal a Bible nei leh Bible sim hong tam deuhdeuh ta hi. Spanish doctor Miguel de Servet, Michael Servetus chia le kithei mi khat in le mimal in Bible ana sut ngitnget hi. Hiai Servetus in Bible a hong sutsut chiangin Nicaea leh Constantinople Council te a saptuam heutute'n Trinity ana pom dan uh biblical lou ahi chi in laibu khat The Errors of the Trinity chih hon publish khia hi. Europe gam a Roman Catholic hi in Protestant te lak ah hitaleh hiai laibu in lungbuaina liantak hon tun a, mi tamtak subuai zou hi. Huaitakin Servetus leng mite apan hong kisel mang a, himahleh zonkhiak in om in 1553 kum in John Calvin thupiak bangin Switzerland a Geneva kichihna mun ah hallup in om hi. Servetus in a thil gintak pen sihpih mai lou a, a seppih physician khat Giorgio Biandrata pen a doctrine ana gingtasak zou man hi. Hiai Giorgio in Italy mi Fausto Sozzini leh Lelio Sozzini banah Hungary mi Pathian thugentu khat Ferenc David kichi leng Servetus gindan ah ana kailut zou hi. Fausto Sozzini leh Lelio Sozzini te'n a gindan thak uh pansan in Poland ah saptuam thak hon pankhia ua, tua pen Polish Brethren chi in hong kithei hi. David in le Transylvania ah saptuam khat hon dinsuah a, tua mun a vaihawmtu King John Sigismund pen a saptuam ah kailut zou hi. Huchiin hiai dan a Unitarianism saptuam chu hong kipan khia ahi ta mai hi. Ahia hiai Unitarianism pen ahihleh Arius leh a nungzuite Unitarianism gindan toh hong kibang nawnlou hi. Hiaite'n ahihleh Jesu pen mihing maimai ahi chi ua, Jesu pen piandan chituam deuh a, a pian banah Pathian toh kizopna tuambik nei ahi chi uhi. Tua banah pianken khelhna leh Calvary a tatna leng pomlou uhi. 1959 lak velin Unitarian saptuam leh Universalist saptuamte hong kigawm ua, tulai khovel ah biakna mun sang val vel leh saptuam member lak bangzah hiam pha dia gintak ahi uhi. Unitarianism te'n ahihleh Pathian khat ahi chih gingta ua, Doctrine of Trinity, Pathian khat a mi thumte chih pomlou uhi. Jesu pen Pathian dan in pomlou ua, Jesu ahihleh mi hoih mahmah leh Judate zawlnei khat dan in sim lel uhi. Jesu sihna in mikhialte khelhna apan a tankhia ahihdan pomlou ua, hiai pen Bible toh kituaklou ahi chi uhi. Amau gintak dan in mihingte kuamah hotdam kullou a, mihingte kihoih ahi a, i kha hotdam a om vek ding ahi chih gingta uhi. Jesu thohnawnna leng gingtalou uhi. Mihingte kihoih mahmah leh thilhihtheihna hau mahmah ahi chi uhi. Hiaite gindan in khelhna i chih pen a tehna ding omlou ahi chi uhi. A dikin bel khelhna omdan a leng koihlou uh hi lai ahi. Mi khenkhat adia khelhna pen mi khenkhat adia thil nuam mahmah leh kipahna hithei ahi chi ua. Khelhna om ahih zenzen leh leng mimal in khelhna leh khelhna lou amau kikhenkak lel ding uh chi uhi. Setan i chih Khristiante tangthu bawl tawm maimai ahi chi uhi. Second Coming leng gingtalou ua, hiai leng Khristiante tangthu phuah tawm ahi chi uhi. Hiai leng Khristiante tangthu phuah tawm ahi chi uhi. Unitariante gindan in Bible i chih myth, legends leh philosophical writings ahi chi uhi. Laisiangthou pen Pathian apan ahihdan leh Pathian hatkhum a kigelh ahihdan pomlou in mihingte apan a hong piang dan in ngaihsun lel uhi. Sihna toh kisai a ngaihdan tuamtuam nei ua, amau adia ngaihsut batlouh dan in koih uhi. Sih nung a kibei mai dia ngaihsutna nei pawl om ua, khenkhat in lah kipiang kik nawn dia gintakna nei pawl leng om veve uhi. Vangam leh meidil i chihte Unitariante'n gingtalou ua, Khristiante tangthu phuah tawm dan in koih uhi. Meidil bang a om zenzen leh leng tangtawn a kigawtna mun hilou a, hun tomchik kibawlhoihna mun hi dingin gingta uhi. Unitarianism toh kisai hiai zah in a i hun sak ding a, midangte khualna a i na share sawn theih leh kipahhuai mahmah ding ahi. Kipak e.